Halo and welcome back to Shoe ID. Sore ini bakal review sepatu Adidas Ultra Boost Uncaged dengan warna Trace Cargo yang baru keluar kemarin tanggal 30 November untuk di Eropa. Dan barangnya sudah ada di kita dan kita bakal review sepatu ini. Sepatu ini jadi ada dua dari dua warna, terdiri dari Trace Cargo-nya sendiri dan linen kaki. So jadi ada kayak dua warna coklat-coklat yang di bagian atas dan warna orange di foam di bawahnya. Dan Ultra Boost ini lumayan rare kalau bisa dibilang, soalnya yang warna ini tuh hanya keluar di website Adidas, sedangkan yang lain keluar di beberapa website lain seperti Size, JD, dan SNS. Jadi untuk di Eropa sendiri nggak semua toko-toko lain tuh ngeluarin warna ini, tapi dia ada waktu keluar tuh ada dua varian warna. Yang keluar itu warna hitam triple black Uncaged, yang warna triple black, dan ini Trace Cargo. Untuk Ultra Boost terkenal sendiri dengan foamnya sangat empuk dan paling nyaman, dan seri ini lumayan karena rada-rada ke PK Prime Knit seperti seri NMD yang lainnya. Untuk logo Ultra Boost sendiri di sini terdiri dari dua warna. Yang pertama itu silver metallic dan rada ke gold. Jadi di ultranya itu silver metallic dan gold itu ada di bagian boostnya, tulisan boost. Untuk di depan logo Adidas dan bawah pasti Continental. Perbedaannya nggak gitu signifikan sama yang sebelumnya, paling sini lebih ini ada warnanya masuk ke dalam sini. Ini untuk bagian dalamnya ini adalah seri-seri PK Prime Knit. Pertama ada 2.0 tuh nggak ada ininya, dan ini udah Uncaged dan dia ada. Jadi ini tuh seri sebenarnya naik dari 2.0 jadi ke Uncaged. Bahannya halus, semua empuk, dalamnya ada Ultra Boost tulisannya. Benangnya di Ultra Boost itu selalu dibilang paling empuk, foamnya paling empuk. Pegang dari sini itu udah berasa banget semuanya. Ini sepatu yang paling lumayan enak dipakai untuk apapun. Begitulah adalah Ultra Boost Uncaged seri Trace Cargo dengan warna Trace Cargo maksud gue.